Sabyo. Grabe. Underbone open. First hit. Ayan na. Umpisa na. Exclusive. Prepare. Alright. Underbone open. First hit. Ayan. Sino mahul shot? Tanga Sabyo. Grabe. Galta Sabyo. Ayan. Ang nanguna. Underbone open. Pangalawa, sino ni? S-Boy. Hoy, Samyo, ikalima na. Kyle Sambuang. Pangatlo. Kyle Sambuang. Pangapat. Sobrang bilisin natin makita yung numero. Ganito pala kalakas ng ating underbone na yan. Hindi na magpupunta halos. Hoy! Ato na, Kyle Sambuang, Samyo. Ika-4, ika-5. Hoy, singklang-klang abar-abar. Ari, pangatlo. Hoy, Samyo, ika-4 na. Ara. Hoy, Samyo, ara na. Hoy, dumunton. Klang-klang, abar-abar. Samyo, Kyle Sambuang, Berok. Ika-5. Nagmamalaking logo ng mananaw. Grabe ba pakalagit? Woo! Second flag is out. Ayan. First. Berok. Yes. Sa Mount Standing.